Vawizan Pathien thu ei hun nuhnung taka ei ngaithlak dingin, tu kuma ei thupui, tu kuma ei tiin, tuta ṭuma ei thupui hi Pathien hnai ti a na. Vawizan ei thu tawpna dinga ei ngaithlak dinga ka dit chu Pathien hi ieng leia ei hnai ding am a na. A mi hmangai leiin, a nau pakhat khawm inro lovin Pathienin ei ta dingin a mi pek leiin Pathien hi ei hnai thei chau a nih. Ni naw sienla Pathien hi bel thei ding khawm a ni nawh, thiem naw chang le ṭawngse phurhai, sietna le suolna suoka lo intang ta, chatuon meidila um ta dinghai a na. Nisienlakhawm a mi hmangai leiin Pathienin a nau pakhat neisun a mi pek a. Chu zara chun chatuon hringna ei chang a, ama le ei leng hmun khat ta, ei dam lai ni khawm Thlarau Thienghlim mi chenchiltu ding mi pein, a chatuon ram chen khawm a mi pek a ni leiin, chu Pathien mi hmangaina chu hei hril inla, ei hei nuom a nih. Awle, Pathien thu tiemin lo ngaithlak tum ei tih. Zawlnei Isai bung 52, chang 14-a inthawk khan tiem ei ta, chang 7 chen kha ei tiem ding a nih. Bible chang hun iemani zat ei tiem nuom a, a thei chun Bible chawihai en hmanhai khan chu ei lo hei en khawm poi naw ni. Isai bung 52, chang 14-a inthawk khan tiemin lo ngaithla ei tih. Mi tam takin mak an ti hle che angin, a hmel chu mihriem hmel nek hmana suksietin a um a, a pienken chu mihriem nauhai pienken nek hmana suksietin a um a. Hnam tam takin mak tieng an tih. Lalhaiin a kuoma chun an bau la an chip an ta, an kuoma hril ngai lo chu la hmung an ta, na an hriet ngai naw chu an ngaithiem ding a nih. Kan thuhriltuin am a ring a, Lalpa kut chu tu kuoma am an lang a. A hma chun thil ṭo inno tak angin ama chu an dawn suok si a. Hnuoi ṭawla zung angin a hung kak suok bawk a nih. Pienken ṭhatna le hmel mawina hrim hrim a nei naw a. Ama ei hmuin ama ei ditna dingin mawina hrim hrim a nei nawh. Ama chu mihriemhai hmusit le dit nawin a um a. Lungngainahai nei mi le natna hre mi a na. Mihaiin an hmai an hipsan ang ang chun ama chu hmusitin a um a, eini hlak chun ama chu ei ngaisang si nawh. Ama chun ei natnahai phurin ei lungngainahai khawm a phur ngei a. Nisienlakhawm eini chun lungngaina i vur khuma, Pathien vuoka sukrinuma ei ngai si a. Nisienlakhawm ama chu ei bawsietnahai leiin inhliemin a um a, ei khawhlonahai leiin vuok thidukin a um a, ei thlamuongna dinga thununna chu a chunga thla, a vuokna invuolhai a sukdamin ei um ta. Ei reng hin beram angin ei invak hmang a, mani lampui senga ei pet a. Lalpa chun ama chunga chun ei renga khawhlona chu an nghat ta a. Ama chu neksawr le sukrinumin a um a, nisienlakhawm an ngaithlawm a, bau khawm a ka nawh. Beramte that dinga an ṭhuoi ang le beram a hmul vawtu hmaa to zinga um ang elin a ni, a bau a ka nawh. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Chanchin Ṭha Johan bung 3, chang 14-a inthawk khan chang 18 chen kha tiem nawk ei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 3 chang 14-a. Chun Mosiein thlalera rul a khaikang ang khan, Mihriem Naupa hi khaikangin a um bawk ding a nih. Tukhawm a ring taphawt chun ama leia chatuona hringna an neina dingin. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a nau pakhat neisun chu a pek a. Ama chu tukhawm a ring taphawt chun bohmang naw a, chatuona hringna an nei lemna dingin. Khawvel thiem naw inchangtir dingin Pathienin a nau khawvel a tir nawh. Khawvel ama leia an dam theina dingin a tir a ni lem. Tukhawm ama ring chu inthiem loin um naw ni hai. Tukhawm a ring naw chu tuta inthawkin inthiem loin an um nghal a nih. Pathien nau pakhat nei hming an ring naw leiin. Efesi bung 2-na la hei tiem nawk ei tih. Efesi bung 2 chang bula inthawk khan. Nangni khawm in bawsiet le in suolhai leia thi in ni lai khan a sukhring cheu a nih. Chuonghai chun in hma khan hi khawvel dan angin in um kha. Boruoka thuneina lal tuta awi naw nauhai sunga sinthaw zingtu thlarau dan ang hin. Chuong ring naw nauhai lai chun eini khawm in hma chun tisa le lungril nuom zawng thawin ei tisa chaknahai angin ei um vawng a, midanghai angin lunginsenna naua insenghrim ei ni kha. Nisienlakhawm Pathien chun lunginsietna hauin a mi hmangaina nasa tak lei khan, ei bawsietna leia thi ei ni lai meu khawmin Krista ruolin a mi sukhring fe a, lunginsietna sandam in ni ta. Krista Isua chun ama ruol bawka mi kei thoin, van hmunhaia ama kuom ngeia min ṭhungtir ta a. Chuongchun hun la hung tlung dinghai chun Krista Isua hin ei chunga ngilneiin a lunginsietna nasatzie entir thei a tih. Ringna leia lunginsietna sandam in ni si a, chu khawm chu nangni a inthawka suok a ni naw a, Pathien thilpek a nih. Thilthaw lei a ni naw, chuong naw chun mi'n suong rawi an tih. Kolosa bung 2-na la hei tiem nawk ei tih. Chang 13 le 14-na. Nangni bawsietnahai le tisa sertan nawna leiin thi in lo ni a, nangni ngei chu ama le sukhring cheu in ni kha. Ei bawsietnahai po po a mi ngaidam a, batna lekha thupeka ziek ei chunga um a mi kal hlaktu chu thai bo ta si a, chu ngei chu cross-a hemdein a lak hmang ta. Lalpan a thu ropui tak ei tiemhai mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaṭhangpuina ngenin lei ṭawngṭai nawk ei. Lalpa kan Pathien, kan lawm e, lawmthu kan hril che a nih. I mi hmangai bek bekhai kan hang ngil hi kan va vang nei de aw. Chu chau chu ni naw, i nau pakhat neisun khawmin ro lovin kan ta dingin mi pek a. Chu zara chun kan suolhai ngaidamin a um a, i naua mi inbukhai kan ni leiin lawmthu kan hril che a nih. Chuleiin chun nangma kan hung bel thei che a, kan pan pha che le mi lo pawm hlak a ni kha. Chu chanchin chu vawizan hin kan thei ang tawkin hril kan tum a nih. Lalpa, kan lai nangma hung leng rawh tiin a tharin kan fiel che. Hril le ngaithlakna kawnga Thlarau Thienghlim ṭhangpuina kan ṭul a nih. Kan reng elin vawizan hin i mi hmangaina thu min hriet thar tir la. Aw, i mi sandamna hi min hmutir thar nawk la. Nangma kan lo vang hmangsan che khawmin i kuom tieng mi ṭhuoi kir nawk rawh tiin kan ngen che a nih. Kalvari tieng mi ṭhuoi rawh, i kuom tieng mi hip hnai rawh tiin kan ngen che. Ropuina dam, chawimawina le lalna po po i ta ni raw se. Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin chuonghai chu kan hni che. Amen. Mihriemhai ei damna le ringtuhai, ringtu ei nina san le Pathien nauhai nina san chu Pathienin a naupa Isu Krista Bethlehem le Kalvari-a mi pek hi a nih. Chu damna le chu hringna ei nei leiin Lalpa ei ti a, ei lungngai le ei mangang chang khawmin a kuom ei tlu lut a. Ei thi khawmin thlamuong takin a kuoma ei inlawi thei a na. Khawvel rinum taka ei um khawmin Thlarau Thienghlimin a mi ṭhuoiin a mi thlamuong hlak a. Thina hlim va ruom ei hraw lai khawmin chu hratna chun a mi kei ral kai hlak a nih. Chuleiin chu ei damna le Pathien mi hmangaina leia Lalpan a naupa Isu Krista hmanga suol bawia a mi sansuokna hi ringtun a theinghil pha pha chun a hringnun a chau naw thei nawh. Chuleiin vawizan hin hi Pathien mi hmangaina thu hi hril inla ei nuom a nih. A bikin hi vawizan bikin sipin a inkhawm a, a bikin sandamna thua a ruka lo buoi ruk dam la fel naw dam ei lo um pal a ni chun ṭha tak ei lo ngai ka nuom a. Sandamna chang khawm tam tak um ta ngei ta. Chuonghai khawm chun Lalpan a mi sandamna tharin min hmutir nawk sien la. Pathien hmangaina tharin min hriet thar tir nawk sien la. Nuom um em em a nih. Peter ziek ei tiem chun chuong thil nei naw chu mitdel a na, hnai taka mi chau a hmu thei ta. Hi hma suolhai sawpfai pekna theinghil ta si a, a ti a nih. Unauhai, Lalpan ei suol a mi sawpfai pekna ei theinghil pha chu hla tak ei hmu ta nawh. Mitdel hi taka ti hi mitdel che ni loin hmu thei ren run si a, hla hmu thei ta nawh. Chuleiin chun vawizan hin Pathien mi hmangaina thu hi hril inla ei nuom tak zet a nih. Ei lungril buoi nawna dinga pakhat ka hril nuom chu, ana, Pathien hi iengkim thaw thei a na. Tieng khawm hi hang dawn inla, tieng khawm hi, tieng khawm hang dawn inla, Pathien hi iengkim a thaw thei a nih ti ei ring ti inla, ei ring. Ring naw inla khawm a thaw thei. An le ieng dinga chuonga iengkim thaw thei Pathien a ni si chun, a mi hmangai bawk chun, a naupa Isu Krista hi Bethlehem le Kalvari-a saruoka mualpho taka hung thi kher kher lo khawmin, Vana inthawk khawmin a mi sandam thei tho naw maw ti hi ei ngaituo hlak. Iengkim thaw thei ni bawk chun, a mi hmangai bawk chun, iem a ta naupa, van lal naupa suolna nei lo, saruoka hung pienga, saruoka Kalvaria thi chau ni lova, nuizat siemna le hnawm thin phur nia, saruoka Kalvari cross-a khawvel hmu dinga khai kang kher kher iem a ṭulna a na? Pathienin vana inthawkin a mi sandam thei naw ni ti hi zawna lien tak a nih. A answer chu thei e. Vana inthawk khawmin a mi ngaidam thei. Vana inthawk khawmin a mi sandam thei. Ei suol khawm a mi ngaidam thei Pathien a ni tlat. Nisienkhawm, chuong ang chun lo thaw sien, Pathien hi Pathien ringum ni thei naw nih. Roreltu indik ni thei naw nih. Khel hril ngai lo Pathien ni thei naw nih. Ieng leiin am? Rom bung 6 chang 23 ei tiem chun suol man chu thina a nih. Efesi bung 2 chang 17, Genesis bung 2 chang 17 ei tiem chun, i fak ding a ni nawh, i fak chun i fak ni ngei, i thi ngei ding a nih. Suol man thina lo titu hi Pathien a lo na. Chu in fak chun in thi ding a nih ti kha mihriemin ei lo bawsiet ta si. Chu thina ṭawngsie chu ei chunga um ta. Thi ngei ngei, taksa le thlaraua thina chu lo ni ta. Chu ei bat thina chu, thina ṭhang lova a mi ngaidam a ni chun, Pathien hi Pathien khel hril a ni ding a nih. Chuleiin Pathienin thaw thei sien la khawm, chu suol man ei bat thina chu, thina vek naw chun an thlengtu thei dang a um ta naw reng. Mihriemhai entangna bawsietna suol a lo va hei det char char de aw. Chu suol man thina inthawka Pathienin a mi hmangai leia mi sansuok ding chun, chu suol man thina chu aman a man a pek a ṭul a nih. Chu ni Isu hungna san chu. Chuleiin vawizanin Isun hmangai leia Chuleiin chuong ang chun Pathienin lo thaw sien, Setan kuoin Pathien a nuisawl ding a nih. Oi, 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 a tia chu thaw tak tak ngam naw. Annawleh Pathien hi Pathien khel hril a ni ding a nih. Suol man thina kha thina a ni naw ding a lo nih. Chuleiin suol man thina ei bat mihriem chunga in um ta hi, ei chunga ei bat suol man thina hi, thina vek naw chun a sansuok thei ta naw reng reng. Chu thina khawm chu mihriem suol phurtu ding chun mihriem vek ni a ngai a. Chu mihriem chu suol nei lo mihriem a ṭul a nih. An tak em em. Pathien thilthaw lai po poa intak tak chu sandamna hi a nih. Hnuoi le van a siem khan ni ruk sungin Lalpan a zo vawng. Hung um raw se, hung um raw se, hung um raw se ta um zung zung a. Sandamna siemna ding ruok hin chu Pathien Naupa Lalpa Isu Kristan a thipui hi la ngai a nih. An tak em em a nih sandamna hi. Chuleiin Lalpa Isu Krista hung pieng khawm en inla, Isu hi za a za mihriem a na chu suol nei lo a ni tlat. Chuleiin an sengna hi Adam le Evi thla, Adam le Evi thla thisen a ni naw tina. Adam le Evi thla sawng pei thisena Isu hi inseng ni sien, Isu hin suol a nei ve ding a nih. Sandamtu qualified naw ni. Mihriem laia suol nei lo um sun chu Lalpa Isu Krista hi a nih. Ei en a, Pathienin mihriem a siem dan hi, Adam chu pila inthawkin a siem a, Evi chu a nak ruo inthawkin a siem a. Nang le kei an thlahai chu Pathienin Genesis bung 1 chang 28-a anni chu Pathienin mal a sawm a, 27, 28-a anni chu mal a sawm a, chi tam tak hung thla unla tia, chi thla theina malsawmna Lalpan Adam le Evi pek, mihriem thisena hung thla sawng pei ei nih. Isu ruok chu Luka bung 2 ei hmu naw a, hla rukna chun Mari kuoma vantirko Gabriel hung inlar a, ngai rawh, in rai ta, naupasal nei ta, hminga Isu i sak ding a nih ti a. Isu hung insiengna hi pasal thisen, Joseph thisena mi ni naw a, Thlarau Thienghlima an piengtir a nih. Mihriem a ni theina dingin Mari phinga hung haw chau a tih. Chu ei fe theina ding chun Mathai ziek kha hang tiem ta, Luka ziek hai kha hang tiem chun iengtin am a ti a. Chun Joseph chun a nuhmei huol Mari chu a va ṭhuoi a, a nei ta a. Nisienlakhawm naupasal an nei hma khat chu a pawl naw a, a ti nih a nuhmei hi. Kha ei Bible-in iem an le hril tum? Nuhmei pasal inpawlna thu hril tum a ni, ni lo ve. Lalpa Isu Krista hi pasal dit zawnga nei a ni naw a, nuhmei dit zawnga nei a ni naw a. Tisa mihriem thisena insieng ni lo, Thlarau Thienghlim ngeia hung insieng, suol nei lo virgin birth a hril tumna a nih. Chuleiin chun Lalpa Isu Krista hi suol nei lo mihriem um sun a nih ti ei hriet thei. Chuleiin sandamtu a qualified a nih. Unau dittakhai, Lalpa Isu Kristan hi sandamna mi thaw pek hi, ei ramin sandamna hmu ei tum dan hi, Lalpa Isu Kristan ei aia hung awna le eini ei thaw thei ta lo a mi hung thaw pek ngaituo a, mi sandamna va ngaituo nek khan mak deua chang ei tumpui Setan mi hlemna a nih. Chuleiin vawizan hin nang le kei dam tlak ta lo thina thim hnuoia intanghai, Pathienin a naupa Isu Krista hmanga a mi sandam dan hi, suol bawia inthoka a mi sansuok dan hi fel takin ngaituo chieng inla nuom um em em a nih. An le chu lai chun zawna pakhat a la um thei nawk. An le thuthlung hlui huna hai kha iengtin am sandam an ni le? Isu la pieng lo, cross-a la thi bawk lo. Eini thuthlung thar hai chu ring ding Isu cross-a thi ta a. Zuk, a chanchin khawm tiem ding a um ta a. Cross-a lo zo ta a, nang le kei chu awl ta. An le thuthlung hlui huna hai kha Isu thisen ni loa sandamna an chang ni ti. Johan bung 14 ei tiem a, Isun kei hi lampui le thutak le hringna chu ka nih, keima fe naw chu tukhawm Pa kuom tlung naw ni hai a ti a. An le thuthlung hlui huna hai kha Isu hraw lovin lam dang a um a ni, lam kawi dang an hmu ni. I buoi el thei, buoi naw ro unau. Isu ṭawng hin dik a nih, ama naw lampui a um nawh. Pa kuom tlungna ding, vanram kaina dingin Isu naw lampui dang a um nawh. Thuthlung hlui khawm ni raw se, thuthlung thar khawm ni raw se, Isu hi ni lampui chu. Chun le thuthlung hlui huna hai kha iengtin am Isu chu ringin, Isu lampui chu hrawng an ti le, ei ti ni thei. Isu hi ni an lo ring chu, ti a chiengna chu khawlam ei hmu a, Hebrai bung 11 ei tiem a hril a ni nawh. Ringnain Mosie chu hung puitling hnung khan, Pharaoh naunu naupa, Pharaoh tupa tina ni chu. Pharaoh naunu naupa inbuk chu a nuom naw a. Sawt naw te kar suol inhawina hlimpui nek chun, Pathien mihai le suknawmnat tuor chu a tlang ta lem a. Krista an hmusitna chu Aigupta ram rohai nekin sum ropui lem a ruot a. Amen. Mosie hai khawma an lo ring le an lo hmu chu Krista an hmusitna ni chu. Isu chu la pieng naw, nisienlakhawm ringnain a hung pieng ding pa hi an lo ring tina ni chu. Chu chu a la hung pieng si naw, Calvary Cross-a la thi si naw leiin, Pathienin kha laia thuthlung hlui huna mihaiin Isu thina an lo sawr ve theina dingin advance-in Pathienin inthawina hi a lo pek a nih. A entirna lo inhmangtir a ni chu. A tak tak chu la tlung naw leiin a hlim thla kha advance-in a lo inhmangtir a nih. Chuleiin thuthlung hlui huna mihai po po khawm hi Isu thisen leia thiem chang, Isu Krista ringna leia vanram kai an ni vawng ding a nih. Lampui dang a um nawh. Israelhai khawm khu Isu an ring naw chun vanram kai chuong naw ni hai. Rom bung 2 chang 11-in tukhawm Pathienin mi ditsak bik a nei naw ti a nih. Double Israel ni la khawm Isu i ring naw chun vanram kai naw ti ni. Chuleiin Israel an ni le vanram kaina ding a um nawh. Rom zieka Israelhai sandamin um an tih ti hi a ke le. An Messia la hung a ta, naka suntuhai an la hmu ding a ti a ke le. An la piengthar ding a nih, a la umhai, a hma hlahai. Chu thu an ni dai lem a nih. Chuleiin vawizan hin Isu naw lampui dang a um naw ti hi ei hriet nuom um em em a nih. A entirna hnai tak pakhat zuk la ngei ei tih. Crusade ei ni bawk a, insukharna khawm thaw met met ei ta, zawna khawm ka siem met met el thei. Nuhai, nuhai hi ka ral khawp el an mi hnam el ta diem ka hriet nawh. Zan tin hin nuhai ka hang rau khawng vel deu a. Nu an na, anni hi chu rau chi deu met khawm an nih. An nauhai le an rau ṭhang deu an na. Pharaoh bawia khan Israelhai kha kum iengzam am intak rek ta pu kha. Pharaoh bawia khan. Hung ris ta u, in ris Google thei a ni aw. Kum iengza? Kum 20. 30. Iengzam tieng hi te. Ṭhalaihai in ri. Kum iengzam am intang kha? Kum 800. Kum 400. Thil lilam ang a lei ni ta i. Nuhai in tlarung ṭhak naw ro, a sawt ta an hriet ruol an ta naw. Khawm chu in la hriet nal nal chun chu in dek thei fuk tina. Ni raw se. Kum 430 an intang a ti ro. Pharaoh bawia kum 430 an intang khan, Pathienin a ṭhuoi suok ding khan a tawp tieng khan hripui 10-in a hrem a na. Ṭhalaihai, Sunday school zo chauin na, a hripui 10-na tak kha iem an ta kha? Iem e, hlemna ha? Iem an ta hripui 10-na kha? Thina vantirko khan iem an le thaw? Nuhai hung hril pek ro ṭhalaihai. Nau lutir thina hung leng. Nau lutir thina hung leng ding khan an ro vantirko khan iem a thaw? Nau lutir po po hung that a naw kha zan khan. Chu chu ei zuk hril nuom chu hi ni. Pathienin kha kha ding khan Mosie, Deuteronomy ti ma ziek. Iengtin am a ti kha, Exodus ei ti ma ziek ka ti la. Iengtin am a ti kha? Mosie, insung tinin beram a chal kum 1 mi dem kai lo that in ta, a thisen chu in kawtkhar chunga le bieng a tat in ta, a sa kha hmawla thil in ta, em hmin in ta, a sa kha bei chawl ṭhang lo le in hme ding a nih. Thil kha le in hme ding a ti sa a nih. Chun, man sa pai sa fung hrawl thun sa pheikhawk bun san, ready san in fak bawk ding a ti. Chu zan chun thina vantirkoin Pathienin thina hung tir a. Aigupta ram hung fang ku khan, beramte thisen intatna pei kha fe kan a ni kha ti. A fe kan a, beramte thisen intat nawna insunga an lut a, nau lutir po po, ran po po sukhlum vawng a, Pharaoh naupa ngei khawm a hei sukhlum a. Aigupta ram khu chu thinan, sung tin in tin kha mithi an um el ta nih. Kha beidawng khan Pharaoh-in an suoktir a nih. Israelhai ruok chun beramte thisen in tin an lo tat leiin chu thina chun a fe kan ta nih. Chu hrietzingna chu kum tinin an hmangtir a nih. Chu chu fe kan ruoiṭhe, Judahai ruoiṭhe pasari laia lien tak le ropui tak kha a nih. Chu chu kum tinin an hmang a nih. Anni Israelhai chun Pathienin Pharaoh bawia inthawka a ṭhuoi suok inentirnain an hmang a. A tak taka lo inentirna ruok chu Kalvaria Lalpa Isu Krista thisen hin eini khawm ama thisen intattuhai, ringtuhai chu chatuon thinain a mi fe kan ding a nih ti lo inentirna lo ni zing el. Chu beramte chu Isu inentirna lo ni. Chu chu Israelhai kum tinin fe kan ruoi an hmang a na. Isu a tak taka Calvary Cross a hung thi ni khawm hi kha fe kan ruoiṭhe ni tak kha Pathienin a hung thlang chat el a nih. A entirna kha tak taka hung tlung ding khan, a entirna ni tak khan Isu Krista Calvary hung thi ni. Einin Good Friday ei tia Isu thi ni ei inser hi Judahai fe kan ruoiṭhe ni ni. Judahai fe kan ruoiṭhe chu thlalir lai a ni ngei ding a na, thlalir tira inthawka zirtawp ni hmasa tak kha an fe kan ruoiṭhe ding a, Abib thla ni ding a nih ti a nih. Judahai calendar le ei calendar hin ang naw ti a mi thiemhaiin. Eini calendar tuta ei hmang mi thiemhai chun Georgian calendar an ti a. Georgian calendar hmangtuhai chun Judahai Abib thla hi March thla le April thla lak kawp, thla khat ve ve. March thla chawhnung tieng le April thla chawhma sung hi a bit tlan in ti. Chuleiin March chawhnung tieng le April thla chawhma sunga thla hung lira, lir tira inthawka Zirtawpni hmasa tak hi Judahai fe kan ruoi ṭhena, chu chu eini Good Friday a nih. Chu chu calendar siemtuhaiin an hung hmer mil pei hlak a nih. Chuleiin ei Good Friday hi tarik an sawn, an sawn ei ti hriet buoi ding a ni nawh. A tarik December 25 Christmas an ser ang hin naw, a hun bi an ser a nih. A khaw hming chu hril nawng ka ta, khaw khat khu chun, tu kuma kan Good Friday hi Inrinni len tuk thla ti len tin ti chu. Saikot khawm hi lo um pal lo ei ti aw. Inrinni len tuk thei lo dinga mi'n an siem. A hming khawm Good Friday a nih. Tlangramhai ti dan Good Friday. Friday a nih ti theinghil chi ni lo a. Chu Isu tak taka Calvary-a ei aiawha ei tlanna dinga hung thi ding ni tak khan, a entirna ni tak ruoi an ṭhe ni khan Isu hung thi. Chu laia ei hriet ding chu Isu Calvary Cross-a hemde a um ni le Jerusalem-a mualpho taka an sawisak kha mi tam vanglai tak a nih. Josephus, Juda historian ziektu lekhahai in tiem chun hieng ta, iengtin am a ziek kha. Josephus-in a ziek dan chun, Judahai fe kan ruoi ṭhe voi khata hin, beramte 250,000 neka tlawm lo an that hlak a ti. Mi'n hang tam dan ding chu zuk ngaituo ro. An voi khat re fe kan ruoi ṭhen, beram 250,000 neka tlawm lo an that. Fe kan ruoi ṭhe dan ei tiem chun, beram pakhat kha mi 10 peiin an fak ding a nih. Beram pakhat kha mi 10, mi 10. 250,000 voi 10 chu zuk puntir ro, maktaduai hni le chanve ni chu. Chu umzie chu khawvel pumpuia Judahai kha fe khawmin Jerusalem-a fe kan ruoi an hmang hlak tina ni chu. Chuonga mihriem tam vanglai takin Calvary Cross-a Isu hi mualphona thi a nih. A mualpho thei dan vawrtawp a nih. A nasa em em a nih, Pathien mi hmangaina le Isu mi tuorpekna hi a mualphona khawm a tawp khawk a nih. Thil mei mei a lo ni naw. Le, hang bawka nei ti a sawt ta lut nawna ding. Chu zoa chun en ro, a tak taka Isu'n a hei tuorna dinga khan, Judahai fe kan ruoi ṭhe hung tlung ding an ta a. Kil tina mi Jerusalem an fe hut hut lai khan, ama khawm a rawihai le Bethany-a inthawkin an suok a, Jerusalem-a an fe a nih. Isu'n a thi hma khan voi thum a thi ding thu lo hril lawk a, Bethany-a inthawka an hung suok chun, eini ni tiem dana ni nga ni a nih. Mi pahni a lo tir fal a, khawpui lo fe hmasa inla, Jerusalem pindan chunghnunga table lo buotsai ro. Ka thil tuor hmain fe kan ruoi fakpui cheu ka nuom a nih, a ti a nih. Pahni an lo fe a, Rabbi, inchuktirtu, iengtin am chu room chu hieng kan ti. Isu'n a Bible chang nek nek chu hril ta naw ning, history hriet san leiin ei zuk insawk a nih. Feng in ta, kawtthlera pasal pakhatin tui lo put a ta, chu pa chu indawn inla hril el a ti cheu. Isu ti ang ngeiin tui put an va intuokpui ta a, ama chun zuia a hril ta a nih. Jerusalem pindan chunghnunga chun, tuhai in am ni nga ta ti hi Bible thiemhai ngaidan an ang naw ni sien khawm, ngaidan inlar tak pakhat chu Johan Marka hai insawng ni nga ti an ti. Marka ziektu pa Johan Marka hi ni ding an ring. Bible-a chu chieng takin a ziek nawh. Chu insawnga chun pei le uoin an lo sie ta a. En ro, ei zuk hril naw. Hi zana Isu'n ruoi a ṭhepui hi hriet chel ding um chak loin vana inthawka hung ṭumna san, a rawngbawlna hnuoia sinthawna san a vawrtawp a hril ta a nih. Bei a lak a, a rawihai kuoma chun, en ro, hi bei hi ka taksa in aia vuok thi tlinga um ding chu a nih, ti ta a nih. Hi ka taksa in aiin vuok thi dukin a um ding a nih. Ka taksa in a tuor ding a nih in aiin. Chuleiin ka taksa hi in damna ding a na. Chuleiin ka taksa in entirna bei hi la inla fa ro tiin practical-in a thawpuiin hriet chel ding um chak nawh. Chu zoa uoin tui, grep ra sawr tui kha a hei sung a naw a. En ro, hi ka thisena thuthlung thar in aia suok ding chu in mi hriet zingna dingin in hung thaw hlak ding a nih. Hi ka thisen hi in aiin in suol sawpfaina dingin a far kang ding a nih. Chu inentirna hi grep tui hi uoin hi la inla dawn ro tiin a dawnpui a nih. Chuleiin Johan bung 6-na, kei vana inthawka beihring hung ṭum ka nih, mi'n a fak a thi nawna dingin a ti kha tak takin a tlung ding an ta. Chu chu practical-in zirtir 12 han hriet ṭhel nei der lova an hriet chieng theina dingin a taksa inentirna kha bei a lak a, ka taksa hi in aiin vuok thi thlengin a um ding. In suol leiin ka tuor ding a nih. Kei a lei a ni naw, nangni leia ka tuor ding a na, ka taksa hi in damna a nih, an entirna bei hi far. Ka thisen hin suolhai sawpfaina dingin a luong ral ding a nih, ka thisen ka pek ding a nih, ka hringna hi ka pek ding a nih. Chuleiin in damna a nih ka thisen hi, ka thisen inentirna uoin hi dawn ro, tiin Pathien Lalpa Isu Kristan a rawihai sempui a nih. Chu chu ni Lalpa Isu Kristan a phun leiin a kohran tam tak chun Sacrament Lalpa Zanbu ei ti hi ei thawna san chu. Sacrament Lalpa Zanbu hi indik takin chang inla, ei chang zat kuo hin piengthar lohai piengthar thei an um, a ropui khawp el. Chu lai chun Juda Iskariot a la ṭhang ie. Isu'n sum zo ta naw, nangni lai hin a mi mantirtu dingin um a nih. Ka kut chal hi ka lo hmang lak lo a, mi hre thiem ro u. Camp pakhat ka thawna, Juda Iskariot ka ta hi, chun khuongpu lai ka kik kik le khuongpu pa, pu kan naw kei, pu kan naw ta. A lo ti khawp el a. Ei lo thaw ṭhang lak lo a ni, aw khuongpuhai khan ni der naw nangni. In hming khawm Juda Iskariot kop teu teu naw kha. Isu rawipa khan ei ti. Kan camp thawna khuongpu pa, pu kei kan naw, pu kei kan naw. Chuleiin chun tuhin chu an khat tawk hin ka thaw ta. Ei thaw. Kut chal hi lo hmang suol a awl khawp el. Le, Isu'n, anni khan, tum ni ngai ta, tum ni ngai ta. Isu'n bei a lak a, no an che a, pek tak ni nga ti, Juda Iskariot pek. Juda'n, kei am ka ni Rabbi la, i ti zing chu te, ti lo. A suok dai a um ngam ta naw. Ei Bible ei tiem a, chu china inthawk chun, a Juda sunga chun Setan a lut ta a. Juda hi a piengthar naw ti hriet chieng thei. Setan a lut a nih. A va zawr ta tangka 30-in a chanchin chu hril ta naw ni. 11 an la um. An ṭawngṭai zo a, Olive tlang an lawn liem a, Kidron ruom an lan, an rawn kai a. An ṭawngṭaina lak fienriel ṭawngṭaina hmun Gethsemane huon zan khawvarin an ṭawngṭai. Hi zana Isu lungngaina hi in tiem hlak. Mathai, Marka, Luka, Johan hai ei tiem a Isu tuorna hi. Chanchin Ṭha pali haiin an hril vawng a. A va lungngai de aw, hi zana lungngai hi. A rawihai kuoma hril ei en chun ka lungngai tak zet a, thipui khawp rau a nih ti chu. Nangni lak chun darkar 1 khawmin mi vengpui thei naw. A va ṭawngṭaiin a lungngai bek bek a, Luka ziek ei tiem lem chun, Luka ziekin Isu lungngaina hril dan lem chun, a thlan chu thisen far lien tak angin hnuoia a zuk far a, a ti chu. Hla phuoktuhaiin mi lungngai hril inla, Lal Isu khel thla thei um an ti. Aw, hmangaina lei chauha thlan tui thisen anga far hi, sim le hmara hei zawng veltu, tiin ṭap hlan loin zawt ruoi ruoi hi lo awm a nih. Suk ngaituotu. A lungngai bek bek a. A pa kuoma voi thum a ṭawngṭai a, Pa, hi ka dawn ding no hin a thei chun mi pel lul raw se. Nisienkhawm ka thu ni loin i thu ni raw se. Voi thum a ṭawngṭai, iem a na ka dawn ding no a ti chu. Nang le kei suol phura a tuor ding po po kha ka dawn ding no a ti a nih. My cup. Hrilfietuhaiin an inlet dan chun, ka chanvo. Pathienin sandamna thaw dinga a pek, mawphurna pek a chanvo kha ka no a ti chu ni chu. Lungngaina, tuorna, rimsikna, endawngna, thi chena tuor ding po po kha ka no ka dawn ding a ti chu. Ama khawm mihriem a na, Zawlnei Isai bung 53 ei tiem a ei hmu ang khan, ama chu lungngainahai nei mi le natna hre mi a na. Mihriem a ni leiin nang le kei ang chara lungngai thei, na thei a nih Isu hi. Chuleiin a tuor ding po po kha hriet vawng si a, Pathien a ni leiin. A tuor ding po po ngaituo chun, ama khawm a mihriemna chun a hawphur ve ni el thei. Rom sipaihai kut thak nulna tuor ding po po saruoka khai kang ding. Pa, hi no hin a thei chun mi pel lul raw se. Nisienkhawm ka thu ni lovin nanga thu ni raw se. Nuom sien chu tuor loin Isu'n a hel thei taluo. Nisienlakhawm hmangaina leiin a hel nuom nawh. Philippi bung 2 chang 5, chang 6, chang 7 ei tiem a. Thi khawp raka thu zawmin a hung um ta a, cross-a thina ngei chu ti ni. Thi khawp raka thu zawm dinga hung a ni leiin a hel tum naw. A pa'n a phal a ni le ti chau a nih. A Pa Pathien lakin hi zana ṭawngṭai hi a dawn ta naw. A dawn ta naw. Naw, a ti ta nih. Voi thum a Pa kuoma ngena chu Pa'n a dawn ta naw. A naupa Isu Krista nang le kei sandam dinga hung tir a ni si. A lungngai bek bek bawk si leiin Pathienin vantirko a hung tir a, Gethsemane huona khan Isu hung thlamuon a nih. A va lungngai de aw unau. Ieng lei? Isai ziek ei tiem chun ei renga khawhlona chu a chunga an nghat ta a, unauhai. Nang le kei suolna, Eden bawsietna suol po po le i pieng hnunga vawizan chena ei thaw po po kha lo phur an chu. Lungngai naw dan a um naw. Unau, lungngaiin ei inrumtir a lo nih. A va lungngai de aw. A rawihai laka hnem thei an um naw. A Pa kuoma ṭawngṭai laka Pa'n a dawn ta si naw. Khawvar a hung hnai ta. A man dinghai khawm an hung her hre vawng a ni man. Chutaka chun le, hembawkhai, kawlhnamhai, feihai, meiserhai chawiin sipaihai, thiempu lalhai, mipuihai an hung a, Gethsemane huon an hung inhuol ta. Ama'n a lo hriet hmasa lem. Nuom sien chu aw lo thlan hmang thei a ti. Isu mi hmangaina hi ngaituo rawh. Nek khat khawm Isu'n hnungtieng hi min phat le. Sandamna dinga Kalvari-a mi sandamna dinga hin hnungtieng voi khat khawm a min phat sin naw reng reng Isu hin. Kalvari tieng hi a pan ngat ngat a, nghak hla lem a nih. Mi sandam kar hi nghak hla a nih. Chuleiin Gethsemane huona a man dinga an hung lai khawm khan ama'n a lo biek hmasa a nih. Tu am a na in zawng lo ti chu. Aw, kei mi zawnghai sien an mi va hei man naw ding de a. Lo be hmasa lang tu am in zawng te, Lalrohlu kan zawng te hai sien. Ai hmu, hmu e. Saw Khawpuibung tieng a fe. A lawn hrat fu ni aw hrat ro ka til. Fe liem char ro hai che Muolvai tieng tieng vi thaw naw. Chun naw le. Tu am a na in zawng ka ta Lalrohlu. E, Lalrohlu, Lal ka hriet ngai naw ngei a. Saidan hai ning an ti va zawng ro ka ti pek ding chu ti. An mi va hei man naw ding. Tu am a na in zawng ama'n an dawn a, a ni Nazareth Isu an ta ama, kei ku hi ka nih. Unauhai, Isu mi hmangaina chu ban thuk deu. Kei ku hi ka nih. Kei ka nih hang ti lan hlu thuk bawk. Ka ti a, a power dawk put el a ni ku chu. Lai thu tak hi theologian pakhat a comment-na ka tina chu ṭha ka ti khawp el. Ieng dinga Isu'n kei ka nih ti an hlu hnungtieng ti hi a study a pakhatin. Hi na ziek a nih. Isu'n kei ka nih ti an hlulna san chu a Pathienna hming, keima ka nih ti hi Pathien hming a na. A Pathien hming a zuk sam pu khan a power an dawk put el ning a ti ti chu. Ka awi khawp el. Keima ka nih ti ku hi Pathien hming a ni chu. Hawla mei hmu le. Pathienin Mosie ko a, ka mi Israelhai zu ṭhuoi dawk dingin Goshen rama fe rawh, Aigupta rama ti ṭum khan Mosie'n Pathien khan dawn a ni kha. An le Israelhai kuoma chun, tu'n am a mi hung tir ka zu ti ding, i hming mi hril rawh ti ni kha ti Mosie'n. An naw, an dawn kha ei la hriet zing kha. Iem a ti kha, Pathienin. Uma khan a mi tir zu ti rawh ti ni kha ti. Uma khan ti tak kha, sap ṭawnga I am that I am a ni kha. Keima kha ka nih. Chatuona inthawka chatuona um pa kha ka nih. Keima ku kha ka nih tina a ni chu. Ku chu Isu'n a Pathienna, keima ka nih tu'n put a thawl an ti chu. An hlu thuk el. Ku ni mi ṭhenkhatin nam hlukna thaw hmasa tak khawm Isu'n naw man tin naw. Le, ka ngaituo a, aw, hieng ang power hi nei inla, pakhat khawm mi man naw ni hai papuihai. Kei lem chun mi va hang man naw ding de aw. Hung tho nawk raw hai si. Kei bawk ka la nih. Hung tho nawk raw hai si a pangngai. Ana aw, ka ngai Isu hi an surrender ding awmin chawhma bek sawisak sin ti. Bung hei phing ṭam a si ding. Hung tho nawk raw hai si. An tho kim ta maw ka ti charin ka hril nawk pei na kai. Aw, Isu hmangaina chu van thuk de, chuong anga kei ka nih ti an hlul khawm chu a thaw sap nuom naw. A man tumhai khawm an lulul bawk de. Kei ka nih ti a, ei hlul a na. man inla iek tawk am ei chang ding ti ngei ta ni rawi chu. Thaw ro, va la committee ṭhai ti ti naw ni. Anni chun thaw an pu nawk mawl mawl el. Lulul deu an nih. En ro le. Kha lai khan Peter kha hung an ta kha. Kuva a rawihaiin min phat in ti ti la, kei chu in phat lo ding, ienghai hi in phat vawng a sien, kei chu i thina na ka thi ding ti pa khan. Boruok a lo hriet met amani, kawlhnam a lo pai a ni chu. Peter hi intelligent deu ni ma ti. Annawleh rama fe chu pasal ram suok chu chem chawi ding ni naw ni ma ti ma nei hriet na. Kawlhnam a lo pai a ni. Mi pakhat lu ṭil tawp ang vai ding a ti el ka ring dan. Hieng na lu a lo hriet. Na kawr a ṭil tawp a. Pu Chungthangin a hril dan lem chun, Gangte biela camp kan hang thaw lai chun, an buoipui tak a ni hi tin naw. Isu khan zana an bu kan an fuk dim a ti hin buoipui a ti. Ana chu complain a um naw, dam nghal a nih. An bu fuk a nih. Soiselna um naw. Peter kuoma Isun iem, Peter, kawlhnam a bawma thun rawh. Kawlhnam ruoi hun an le, kawlhnam ruoitu chu kawlhnam an thi ti ni. Chu zoa hril chu iem a na. Hienghai rawi thaw ding hin, vantirko 6000 ngat hmun sawm le hmun hni neka tam lem ko thla thei lo dinga i mi ring a ni ti. Van sipai 6000 ngat hmun 12 neka tam lem khawm ko thla thei. Chu zoa ti chu iem, chuong chu thaw lang Pathien lekha thu iengtin am tlung thei a ti le. A va ṭha de aw. Chuongku chu thaw lang Peter iengtin am ka sandam ding cheu a ti ni chu. Vantirko 6000 ngawt a ti kha. English version-a khan tiem ro legion a nih. Legion ngat, legion 12 neka tam khawm ko thla thei ka ti ti. Legion kha Rom sipaihai battalion hming a nih. An sipai, Rom sipaihai chu battalion khat, legion khat an ti, sipai 6000 pei an um a ni chu. Ei Bible-in ei ṭawnga nuoia tia ei let khawm hi legion a nih. Ei ṭawng kuoma tam lem dei a nih, nuoia ei ti hi. 6000 a nih. Ana nuoia tiin an let hi an var ka ti khawp el, a hming hin a lan thleng ta naw am a ni. Nuoia ti hin a hawk tawng a nih. A dang dang khawm an lut an suok el thei a, nuoi chu tling ta rawi naw ni ham. Pu pu chin chik seng ni lo a. Ana nuoia an ti an dik ka ti khawp el. A um dan tak hi legion a nih. Rom sipai battalion khat hming. Battalion tina 6000 an um a ni chun. Isun, Rom sipai battalion 12 neka tam lem khawm hienghai rawi thaw dingin van sipai ko thla thei ka ti ti chu. Chuong chu thaw lang iengtin am ka sandam ding che, Peter i va hriet naw de aw. Isu mi hmangaina hriet thiem an tak reng a ni maw. Mihriem hratna hotupa sansuok a tum a ni chu. A hotupan a khap. A bawma thun a. Chutaka chun Juda Iskariot hung ta. Isun a lungril a hriet vawng. Juda ruolpa i thaw ding thaw ta. I min mantir tum a ni naw. Thu in zu pher ru ka ni naw. A lungril a hriet vawng. Min mantir ta rawh tina. Aw, Juda Iskariot va zak maw ngei de. A hang kuo a, Rabbi ta a bieng lang fawp a ni chu ti. Khatak khan Isun hung man an ta kha. Tu khawmin an inchu tlak ngam ta naw, Johan hai, Philip hai, Andrew hai an tlan hmang zo ta. E, Peter ngei khawm kawlhnam pumin a tlan hmang ta. Jerusalem tieng an ṭhuoi. Mathai, Marka, Luka, Johan ei ti ma, Isun hemden hma a. Hliempui a tuorna le an hekna le an soisakna po po he vel velin ei tiem sa ni kha. Johan ziek ei tiem chun Johan chun hieng hin a hril a. Jerusalem kha khawvar ṭhat hma an tlung a na. Kha laia an ṭhuoina hmasa tak kha khaw lam a na. Thiempu Anna kuoma an ṭhuoi hmasa tak a ti Johan ziek ei tiem chun. Thiempu Anna kuoma ieng leia an ṭhuoi? Ieng leia an ṭhuoi hmasa tak? Chu umzie chu hi a nih. Kha Isun man laia thiempu lal tak kha Kaiafa a nih. Anna kha Kaiafa tarpupa a nih. Kaiafa thiempu lal tak a ni hmaa thiempu lal tak chu Anna hi a na. Anna a lo retire charin a makpa hung lal a ni chu. Chuleiin pension ta, dan po po senior ta lo ta, iengkim hre ta, dan po po by heart vawng ta pa kuoma khan an ṭhuoi phawt a nih ti chu. Senior tak kuoma an ṭhuoi phawt a nih. Chu zoa Kaiafa kuoma an ṭhuoi, chu zoa roreltuhai, chu zoa Pilat kuoma, chu zoa Herod kuoma, chu zoa Pilat kuoma an ṭhuoi a nih. Rorelna court panga bek Isu hi a ngir a nih. Hienghai po po ei hang study a, ei hang tiem chun Isu hi a thiemthu hril theina chance an pek vawng. Ana chu bau khat khawm thiemthu hril nawh. A va ropui de aw. Pi Lallem khan chu insuo nuom ta lo a. Ṭawngbau chik te zuk sirsan ding a thiem thu hril sien a nuom a chu hril pek si naw a. Amiruokchu unauhai, a nina an indon chun a ip naw. Judahai lal i ni chu, aw, in ti ang tak chun ka nih. Pathien Naupa maw i ni chu, aw, in ti zing chu ti til. An le, an heknahai che hi hre, an ti pha pha chun, bau khat khawmin a don naw, a ti pei. Unauhai, ei zui pa hin a thiem thu va hril nuom naw de ka ti. Ieng leia Isun a thiem thu hril nuom naw am ni ti aw. Ieng lei khawm a ni naw. Nang le kei suol a lo phur a ni leiin a thiem thu hril nuom naw ni. Bau khat char khawm a thiem thu hril sien a suok el ding a nih. Unau, ei zui pa hin a thiem thu hril nuom naw. Aw, einihai ruok chu ei thiem thu ei va hril nuom nasa lawm lawm de. Aw, ei zui pa hi ei puo naw thei lawm lawm ngei de. Ama chu a thiem thu hril dingin mi'n chance an pek. Eini chu chance an mi pek khawm ni lo. Ka hril ta u, ka hril ta u. Mi'n chance an mi pek naw khawm ei hril, ei hril, ei hril, ei hril. Ei zui pa hi ei va puo naw lawm lawm ngei de ka ti. Unauhai, ieng leia thiem thu hril thei naw? Ieng dinga to ṭawka um? Zawlnei Isai bung 53 chang 7 ei tiem khan iem a hril le? Ama chu beramte that dinga an ṭhuoi ang le, beram hmul vawtu hmaa to zinga um ang elin a nih. A bau khawm a ka naw. Zawlnei Isaiin BC 700 dana Isu tuorna ding a lo hmu lawk kha tak takin a hung sukkim a nih. Bau khat khawmin a don naw. Unauhai, nang le kei suolna po po kha a lo chawi a, thiem thu hril ngaina um naw. A mi hmangai lei a nih. En ro, hla pakhat dit em em ka nei, nakie le hun tawp tieng ei la sak ding a nih. Aw ka thlarau tho la, i suolna maksan rawh ti hla kha ei hang sak pei a. Ka ai aw Lal hmangir, ka hming a kuta chuong a, a va ṭha de aw. Lalhai hmangir lai ku khan ei ai a aw na, ei hming a lo chel a lo chawi lo ni chu ti. Isai bung 49, chang 15, 16 hang tiem ta. Nun, naute ne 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 lai nuin iengtin am a theinghil thei a, a naute hi. Chuonghai khawm chun an theinghil a ni thei e. Kei ruok chun ka theinghil naw che. En ta, ka kutphahai hin ka ziek che, lo ti chu. Lalpa inpakin um raw se. Aw lalhai le roreltuhai hmangir lai khawm khan ei suolna kha lo phur a lo na. Ei hminghai a lo chawi a lo ni chu ti unauhai. Isu mi hmangaina hi aw, va ropui ngei de. Hi hi hla hin kum khat khan a mi pawl a. Ropui hi ka ti tak. Senvon-a PS-a ka um laiin Parvachawm-a hin naupang camp kan nei a. A khawtlang huopin tu kohran kha kohran ti lo, naupang camp mi thawpui rawn ti a. Government High School-a kan in-camp a, naupang ruol 200 chuong kan in-camp a nih. Khawtlang naupang kha. Inhawi kan ti em em el, kan tawp tieng chun hla kan sak a, kan lam dup dup a nih naupang a chun. Naupang pasalte hin chen chau hin pu hla dit ka nei, mi sakpui ro a ta, hung thlang ro bawi. Hi hla hung thlang a nih. Aw ka thlarau tho la, i suolna maksan rawh, thlanna thisen hlu chu ka ta dingin a lo. Ka ai aw Lal hmangir, ka hming a kuta chuong a ti kan hang sak, kan hang lam dup dup lai chun Pathien Thlarauvin ka lungrila thar takin a min hriettir chu. Aw, Isun, lalhai hma, thiempu lalhai hma um lai khan ka ai a lo aw a. Lal ro hlu ka hming hi lo chel a naw ti kha fel takin a mi zuk inhmutir chu ti. Unauhai, nang le kei a hming a lo ṭhang vawng a lo nih. Ka ai aw Lal hmangir, ka hming a kuta chuong a nih. Chuleiin chun ei suolhai a phur leiin a thiem thu lo hril thei naw lo ni chu. Mipuihai lak chun an vau zing si Pilat kha. Pilat khan thutlukna siem a ṭul si a. Kaisar naw lal dang kan nei naw. Cross-a hemde ro, hemde naw chun Kaisar ruolpa ni thei naw te ni an ti. Iem an ti nan le hi hi ei ngaituo hlak. Kaisar chu iem a na, Rom lal tak a nih. Pilat chu Rom lal Kaisarin Judai ram biela governor-a sie chau a nih. Cross-a Isu hi i hemde naw chun Kaisar kuoma hek kan ti che a, i governor nina tla ding a nih. Kaisar ruolpa ni thei naw te ni an ti a nih. A governor nina an pam bawk. Isun suo nuom bawk. Hnuoi ram huola van ram huol tum chu Pilat ku hi a nih. A thei naw unauhai. A nuhmeina hi warning bawk. Insuo hi a nuom em em. Chuong lai chun Rom dan pakhat hei hmang a tum a nih. Fekan ruoi ṭhe zatin Juda mipui suklawmna dingin sawrkarin jail-a intang mi pakhat an suo pek pei a ngaidam a. Kha dan kha hmang ṭangkai a tum a nih. Chu laia jail-a intang mi pakhat chu Barabba, Hel pawl, tuolthat case-a intang Zealot hel pawla mi ni. Barabba le Isu tu am in dit thlang ro ting ka ta. Barabba em chu thlang naw an ta. Isu hung thlang an ta. Chun Isu in suong ka ta. Ka thua kan suo ni naw a ta, mipui thua kan suo ni a ta, chun hekna ding an mi nei naw ding. Ti kha a lungril ni mei a tih. Chuong anga a thaw ding chu, ei Bible ei tiem a, thiempuhaiin an lo hriet a, mipuihai an lo thlem thluk vawng a ti chu. Pilatin khang ang khan ro a rel ding a nih ti thiempuhaiin an lo hriet leiin, mipui kha an lo thlem vawng a nih. Barabba insuo la, Isu hem der in ti ding a nih ti kha thiempu lalhaiin mipui an lo thuhne vawng a nih. Pilatin mipui khek rieng suk to thaw pa, la to ro, la to ro. Tu am in dit thlang ro le, Barabba am Isu in dit thlang ro. Barabba insuo la, Isu hem der ro, hem der ro. Inruol thup thupin an khek el ta. Chun chu Pilatin hem der lo thei lo an ta. A nuom tawk an sawisak a, cross-a an hem der dingin order, thutlukna pek ta. Unauhai, Isu tuorna an ṭan ding chau a nih. Hi laia Pathien thilthaw pakhat inlang chu in lo ngaituo ve hlak am. Ka lungrila um chu. En ro. Kha cross-a ṭawngse phur an khai kang ding a ni leiin, an khai kangna san a case a phur kha an ziek ding a ni chu. Chu taka an hekna an ziek chu, Pilatin a ziek pek chu, Nazareth Isu Judahai lal ti hin a ziek chu. An chawi a thiempu lalhaiin. Chun office an va tlung khan an zuk tiem le, Nazareth Isu Judahai lal. Ni lo a, ei lal ni lo a, kan lal an naw ti zo chau kha. A ziek suol a, hin a ziek ding naw. Nazareth Isu Judahai lal ka nih a ti, eini nei ti ni lo, ama'n ka nih ti ni ti. Va lan ziek ṭha ti rei ti wan tan hung nawk a, Pilat court-a khan, pu, i ziek kha i ziek suol, an dik naw ni, mi ziek ṭha pek lan. Pilat khawm a lo nuom bik ta le, ka ziek chu ka ziek zo na, nuom le tar inla, nuom naw le tar naw la, a ti ni ka ring. Ka ziek zo ta ti. Khelin an hek, an hek a, an tar ta kha thudik an tar a ni chu. Amen. Pathien thilthaw ni aw ku kha. Thudik a ni chu, Isu Judahai lal a ni kha ti. Ku khan dik tak an tar khaw lo ni aw. Khelin an hek, an hek, an dik tak an tar. An dun hmung aw te. A ziek ding pa lak ni ziek ṭha pek nuom ta si naw. Pathien thilthaw lai khan Pathien kut an lang a nih. Le Nazareth Isu Judahai lal ti kha ṭawng chi tum tumin an tar a nih ti chu. Le kha khan sipaihaiin an hang lak hmang a, Praetorian nghaktu sipaihai kha, hrilfetu pakhat chun cohort khat an na, Rom sipai legion khat kha group 10 an na, kha lai group khat cohort khat, cohort khat a sipai 600 an um hlak ti a nih. 600 an tling kher kher naw thei, 300, 400, 450, 500, 600 an tling chang um. Iengkhawm ni sien a, za te an ni ti. Ei Bible ei tiem a, Mathai ziek ei tiem chun, sipaihai chun an pawla mi po po an ko khawm a ti chu. A va mak de aw, mi pakhat vaw dingin sipai an pawla mi po po an ko khawm ku chu. Unauhai, en ta u, Lalpa Isu Krista tuorna hi i ngaituo hlak. I aia aw na tak, i suol man bat nang i thi ai, i tuor ai le ka tuor ai, a tuorna hi ei ngaituo hlak ding a nih. A rapthlak e. Nang maw Judahai lal, hung ro le Judahai lal a nih ti, lal angin sawisak ei ti. A silfen an hlip pek a, lal puon senduk an insiltir a, lal puon te hlem. Lal lukhum a nei naw, hung la ro lal a nih ti, hling lukhum an inkhumtir. Lal hmawl a nei naw, a lal hmawl hung pe ro el elin luong hmawl an pek. Hung ro le chibai buk ei tiu. Ama an va ding ṭha ṭhuon a, Nazareth Isu, Judahai lal, chibai. An ti le an ruolin a hmei bieng an hang ben a, tu'n am a ben che hril. An ti le an ruolin a hmaia chil an sak khum a nih. Sipai za telin Lalpa Isu Krista van beramte suolna nei lo kha an lo sawisak a nih. Unauhai, a va tlawm de aw, hnuoi le van siemtu pa kha. Thil dang lei a ni naw. Nang le kei suol a phur a tuor a nih unauhai, i ngaituo hlak. Ka ngaituo hlak chu, aw, hi rawngbawltu hmingin ka ni ve a. Pastor sin hi kum 25 pastor sin ka thaw ta a. Tu khawmin ka hmai chanchin ṭha lei chil an la sak khum khawm ka hriet naw. Tlungna in invaia an mi hnawt dawk khawm ka la hriet naw. Chu nek chun tlung in ṭha ṭha an mi pek a. Fak ding ṭha ṭha an mi pek a. Dawn ding ṭha ṭha min an mi ditsak a. Aw, ka Lalpa Isu Krista ruok chu Hnuoi le van Lalpa kha kei leiin Rom sipaihai en nuom siemna an ṭhang. Isu hmangaina hi va ropui de aw. Chau chun a hmai an tuom pek a, nuizat siemna an hmang a ti chu a va tlawm de aw. Ei Lalpa hi Rom sipaihai nuizat siemna. Ṭawng ṭha naw le hrilsiet theina popo an hrilsiet a. Aw, bau khat khawm a dawn naw. Unauhai, Isu tuorna va rapthlak de aw. Chuonga dik tawka en nuom siemna an hmang zo chun hmawlin an vuok a, vuokna hruihruolin an vuok bawk a. Rom sipaihai vuokna hruihruol hi Bible dictionary an ziekna chun a lim ka hmu chu hi nuhmei sam phir angin zu zatin an phir a, a hmawra hin thir kuoin ngei var tin an vuok hlak a nih. Zai khat dam, zai hni dam, zai thum dam a um, a hmawra zawngṭa bawk, hmawr ni awm takna chelna ṭha deu an siem a, chu chun mi an vuok hlak an inti a. A na em em ding a nih. A hmawra thir kuoin inbuk kha mi nang vuokin mihriem vun le taksa indang lo thei lo ding a nih. Ṭha deuin sut naw ni hai. An vuok le inruolin an sat ding a na. Aw, pumin hla siemtuhaiin, aw, a thisenin thiengin a pumin a sip zo a ti hi a lo indik a nih. Chu a tuor dan ding chu ni zawlnei Isaiin a lo hmu lawk hi. Mi tam takin mak an ti hle, chengna hmel chu mihriem hmel nek hmana suksietin a um a. Ama ei hmua ei en inditna ding hrim hrim a nih. Mi tam takin mak an la ti ding a nih. Aw, Isu a pieng khan a hmel se ding a tina ni naw. Nang le kei suol man bat a thlakna dinga ei aia a tuorna leia hliempui a tuor ding thu zawlnei Isaiin a hril a nih. Unauhai, ama ei hmu inmawina ding hrim hrim a um. Mihriem hmel nek hmana suksietin a um a ti ni. Isu tuorna rapthlak e. Ka phak tawk tawkin chanchin hi kan tiem a, lekhabu hi kan tiem ve hlak a. Internet-a dam, Google-a dam, ka lekhabu neihai dam, library ka hmu hmuhai kan tlan lut ve a. Ka la tiem phak naw am a ni ka hriet nawh. Rom sipaihaiin cross-a ṭawngse phura mi an hemdehai hi hling lukhum midang hin inkhumtir reng reng am ti hi ka dap a. Isu naw hi midang an inkhumtir ka hmu zo ṭhak nawh kei chu. Midangin an khum ve naw, ei Lalpa Isu Krista chau hling lukhum khum a nih. Unauhai, nang le keiin lal lukhum ei khum theina dingin hling lukhum a lo khum a nih. Unauhai, Krista mi hmangaina chu bang nasa de aw. Chu chau chun naw, chuonga dit tawka Rom sipai, sipai hat tak takhaiin kut thak nulna an hmang zo chun cross rik takin an hung lak a, luruh hmun tieng Golgotha, Hebrai ṭawngin, Latin ṭawngin Calvary, ei ṭawngin luruh hmun ei ti tieng kha pan dingin an ṭhuoi ta. Mi thiemhaiin an hril dana chun Isu cross hi chu danglam an inti. Midang an hemde vehai kha chu mistiri han ṭha taka an nawt nam an inti. Isu cross ruok hi chu nawt nam lo, cheimawi lo, rough cross, rugged cross an inti chu. A ṭhen lem chun sidar thing tuia an lo inchien ti hiel a nih. Aw, cross a rik ding nak laia hliempui a tuor nasa ta bawk, a thisen a suok rawn ta bawk. Cross a rik bawk, a fena ding Calvary lama lan tung bawk. Unauhai, Isu'n a mi sandam a van tak de aw. I ngaituo hlak am, chatuon hringna ei nei theina dinga ei Lalpa tuorna hi i ngaituo hlak? Khawvel hin ei theinghil zo an ta. Krista tuorna hi vawizan hin ngaituo ṭha ro unau. A van tak de aw, Calvary lampuia hin Rom sipaihaiin an hang put tir a. Voi iengzam a hluoi hriet naw. Hmawlin an vuok a, kein an sui bawk ding. A rik bawk ding unauhai. Nisienkhawm aw, cross Isu'n a hang chel a inthawkin chun thla nuom ta naw ni ti chu. A tluk khawma ama hi hnuoi tieng a ṭhang a, cross a sung tieng a sie hlak a ti. Nang le kei mi sandamna ding cross an chel hin chu an suo nuom ta naw ni ti chu. Aw, va ropui ngei de unauhai. A put zo naw ding in ti leiin Alexander le Rufa pa, Kurini khuoa mi Simon an man a ni kha ti. An man a, Isu cross hnung tieng an input tir a nih. Unauhai, Simon chanchin ni khat chu ka ngaituo a, ka fienriel ṭawngṭaina ka ṭapui a nih. Aw, a vangnei ngei de Simon hi. Khawvela hin mihriem hi bakte, maktaduoi tam ei um a, billion tel ei um a, unauhai. Tlangval hrat tak tak ei tam. Pasal hrat tak tak ei tam, nunghak nuhmei hrat tak tak ei tam. Tu khawm ei Lalpa Isu Krista Calvary cross-a a tak taka putpui pakhat khawm ei um nawh. Simon chau a. Aw, Simon vangnei zie chu a Lalpa Isu Kristan a suol a sawpfaina ding, a phurpekna ding cross a tak taka hei zawnpui phak el hi va vangnei de aw. Simon hin a vangnei zie hieng a ti am aw ka ti a nih. Ka ngaituo a, sipaiin mihriem an man lai a chun man fuk tak a ka ti. Ama pa khan man fuk hi. A sandamtu Calvary cross a putpui a ni chu. Aw, nang le kei chu ieng ang nuom la khawm i thei ta naw. Chanchin Ṭha leia Isu hming leia rinum chik te te tuor hai naw hi chu tuor thei khawm ei nei ta le. Ama chu tak takin Calvary lampui a putpui a nih. A va ropui de aw, Simon hi vangnei de aw. Unauhai, Calvary tlung ding an ta, hi lai Isu ṭawngbau hi ka theinghil ngai naw. Isu tuorna ka hril zat chun ka hril sa zie hlak a ni ṭha hi ka ti a. A nuhai Mari hai, a sunga khawhri pasari hnawt dawk pek Mari Magdalene hai, Jerusalem nuhai le nu le nau hon khatin Isu kha ṭap pumin, puon lun khum pumin an zui a nih. Van chu thlak ruol hlak a ni si naw a. An zui pei a Calvary tieng khan. Calvary tlang an tlang tlung a, hemdena dinghmun an tlung ding chun, cross a rik em em vei le, tuorna nasat em em vei le, hnung tieng a la hung nghal a. Jerusalem-a a nuhai hung zuituhai kha Isun a la zuk ṭawng thlamuon a nih. Iengtin am a thlamuon a? Aw Jerusalem naunuhai, kei chu mi ṭah naw ro e. Nangni le nauhai ta dingin hung ṭap ro a ti chu. A va ropui de aw. Cross rik taka put lai khawm khan ama hmangaia zuituhai Isun a theinghil naw. Jerusalem naunuhai, kei chu mi ṭah naw ro aw. Nangni le nauhai ta dingin hung ṭap ro a ti chu. Kei hi ka ngaituo a, ṭap dan dingin dik Isun a mi inchuktir a nih ka ti a nih. Ieng lei, en ro. Ei nuoipa han thi, ei u le nau han thi, ei nau le te hai ruol ṭha han thi ni chun, ei ngai em em leiin ei ṭap hlak a. Nu, pa, ieng dinga mi maksan, unaunu, unaupa, bawia, bawinu, ei ta, ei ṭap a. Ieng angin ei ṭap khawmin thil ei sukdanglam thei ta le. An mi maksan el an ta. Nisienlakhawm aw, Isun nangni le nauhai ta dingin hung ṭap ro. Thi hnung ni loa dam laia in ṭap khum hi hlawk a nih. Unauhai, nuhai, i nau le te han la dam lai in ṭap khum ro. La kei kir thei i ti. I pasal ṭap khum ro. Lampui la kawng hmu thei i ti. Pahai, vawisun hi in nau le in nuhmeihai ṭap khum hun a la nih. Ei ruolhai la ṭap khum ro, a la danglam thei a nih. Aw ka ṭhuoitu chanpuihai, ei beramhai ṭap khum hun a la nih, ei la sansuok thei a nih. An thi hnunga ei ṭap khum hin a danglam ta chuong naw. Aw nangni le nauhai, nauhai ta dingin hung ṭap ro, nuhai. Aw Saikawr khawtlang hin tu tum piengthar lo la um ei ti aw, khawvel buoi le. Vanram la fe lo ding, chatuon hringna la nei lo iengzam um ei ta. Chuonghai kuo chu ṭap khum hun a nih unauhai. Kuo chu Isun a mi inchuktir a nih ka ti. Le Calvary an tlung a, Calvary an tlung chun a silfen an hlip pek ta ti. Unauhai, hi tak hin ni saruok ei ti chu. Bible hin saruok ti chak chu ziek naw. Nisienkhawm a silfen po po hlip pek chun saruok chu ni ma naw. Chu el baka Rom sipaihaiin cross-a mi an hemdehai chanchin an ziekna chun, cross-a Calvary-a ṭawngse phura an ngai mi an hemdehai chu saruok vawng an hemde an ti. Isu lem chu double an sawisak a na, saruok double a ni ding a nih. Chuleiin saruok ei ti hi Bible-a inziek che naw sien la khawm ei ti hril suol hmel naw. Unauhai, silfen po po an hlip pek ta. Hi lai ka lungril hin a thei em, Pathien kuoma khawm voi khat chu hin ka ṭawngṭai. Lalpa, kan Lalpa Isu Krista hmangaina leia Calvary cross-a hung thi ding hin saruok em hi chu kan phu naw e Pa. Kekawr le puonhai khawm bi sien la iem a poi a, a mi sandam thei tho ding a na. Ieng leia hnuoi le van lal naupa lawm lawm hi saruoka kei leia inkhai kang el am a ni aw, ti hi ka ngaituo hlak a nih. Chutaka ka lungrila mung dawnna chu, nang maw, Lalrohlu, nangin aw ka felna ka sandamna silfen i saruokna po po kan khum theina ding chen keiin saruokin ka lo thi ni ti chu. Unauhai, Lalpa Isu Krista saruoka ei um leiin eini kuo saruok lo nei um a lo ni hi te. Aw Isu mi hmangaina chu va ropui ngei le. Cross an hemde ta, cross lera khan voi sari ṭawng a na, voi li chau hril ei ti ei dit zuol deu hai sawt naw na. Aw, hieng lai thu hi ka hril pha chun ka lungril an no ve ta ta. Ka mitthli hin hnai ve hlak. Aw, Pa, anni hi ngaidam rawh, an thil thaw an hriet naw nih e, Pa. A hemdetuhai, saruoka khaikangtuhai, Pa, ngaidam rawh ti a va ropui de aw. Chu umzie chu, a vawtuhai, saruoka khaikangtuhai suol khom kha a lo phur a lo na. Pa, anni suol khom ka phur sa nih. An hriet naw a nih mi sawisak dan hi. Anni suol khom ka phur nih, Pa, ngaidam rawh ti chu. Aw, nang le kei khom kui Pa, ngaidam rawh, an suol ka phur a nih mi ti ni chu. Lalrohlui ngaidam rawh, e Pa, a hriet naw a nih, suol ka phur a nih mi tiin ka hriet hlak a nih kei chu. Unau, nang khom i suol a lo phur a lo ni zing a. Pa, anni hi ngaidam rawh ti lai ku khan ei ṭhang a nih aw. A tak takin Isu ei vuok phak naw a chu aw, voi tam tak a hming sukpawituhai, a dit naw zawnga um zing zinghai kha, Pa, anni hi ngaidam rawh, an thil thaw an hriet naw nih mi ti ni. Isu hmangaina chu a va inthuk de aw. Ei ma pa, pahnina nawkna chu iem a na, ka dang a char e, ka dang a char e. En ta u, ieng leiin am dang char nawk ta? An vuokna thisen a suok rawn ta. Hriempui a tuor nasa ta bawk a. Cross-a kut an kilna le a ke an kilna khom an thisen iengzam a far ta ding ei hriet naw. Sar dang charin nang le kei suol leiin ei inrumtir a nih. Aw van lal naupa, tuipui popo siemtu pa, tuihnar le vadung popo siemtu pa kha, aw, dawn ding hre lovin nang le kei sar dang charin ei lo inrumtir a lo nih. Aw, Rom sipaihai khom an lunginsiet deu chu ning a ti. Aw, inthur, a mura le thil kha le inpawl, sponge-in an zuk inchia, an hang indawntir tum a nih. Nisienkhom a zuk intem khan, uain zu thur an ti hi a dawn nuom. A dawn nuom. Ana khang lawm lawma ka dang a char e tia khek si kha, iem a ta dawn nuom naw na kha uain thur kha. Unauhai, hrilfetu ṭhenkhat chun hieng an hrilfe a. Kha an indawntir tum kha, Rom sipaihaiin cross-a an hemdehai nan ti thei ta lo bek bek a. Kha zu uain thur thil kha le inpawl kha khan an indawntir khan, an natna kha iemani chen sawk an inti chu. Natna sawkna an lo hmang a ni awm a. Kha kha Isu'n indawntir tum a ni chu. Isu a nuom naw, unauhai. Hin Isu hmangaina ei hriet thei. Aw, hriempui tuora thisen rapthlak taka suok a, sar dang chara dawn ding hre loa ka dang a char e tia an rum lai khomin natna sawkna faka mi suk, mi tuor pek a tum naw reng reng. Unauhai, natna sawkna faka tuora mi sandam a tum naw, Lalpa Isu Krista hin. A nat thei patawpa tuora mi sandam a lo tum a lo nih. A dawn nuom naw, a dawn nuom naw. Aw, Isu mi hmangaina chu bang nasa de aw. Ei suol ni ang anga mi tuor muolsuo pek a tum a nih. Natna sawkna faka, pain relief faka tuor muolsuo tum naw reng reng. Pasalṭha ni, van pasalṭha ni. Hmangaina leia tuor a nih, unauhai. A va ropui de aw. An le pathumna ei hril nuom nawk chu iem a na? Ka dang a char e, ka dang a char e, ti zo khan iem a ti? En ro, ka dang a char e ti khom kha, aw, mi hmasahai hlan an lo phuok e ṭha hi ka ti thei bek bek. Independent Kohran hlabua khan Reverend V.T. Kappu'n a lo phuok kha ti aw. Kawlva angin inleng thiem lang aw, ka Lal thina hmun va fang ka ta, ti hla kha ei sak pei a. Aw, Kidron vadung nang khom tho la, i Lalpa dang char kha van dawn rawh. Fe la, hmur thienghlim hnuoi khan innem che chein va luong pek rawh ti a. Kidron vadung tui fim ṭha em em kha awi maw ni. Ringnain Kidron vadung a hung inṭawngtir a, aw, keima ngaia dang char ni sien chu fek ka ta. Keima ngaia dang char ni sien chu Kidron, Kidron tiin mi hung ko a ta. Feng ka ta, tiin a tlang khan van dawn tang ka ti. Van dawn tang ka ti. Keima ngaia dang char a ni naw. Nanga ngaia dang char a nih, fe la thlarau tui van dawn rawh tiin thlarauin a hung dawn a ni kha. Unauhai, nang le kei thlarau mi sandam dinga dang char a lo nih. Aw, a va nasa ngei de unauhai. Chu chau chu ni naw. A pathumna iem a na ei hril nuom nawk chu, Eloi, Eloi, lama sabakthani? Eloi, Eloi, lama sabakthani? Ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga mi maksan? Zana ṭawngṭai khom khan, Pa, hi no hin a thei chun mi pel lul raw se. Sienkhawm ka thu ni loin i thu ni raw se. A pa naw a tia lo dawn ta naw khan a. Aw nang le kei suol phura hang thi ding zet chun vana Pa Pathien a maksanin an ngai an ta chu. Pa, i mi maksan el an ta Pa. Ka kuom tieng i ṭhang nuom ta naw ni maw Pa. Ka bula khawm i um nuom ta naw ni maw Pa. Eloi, Eloi, lama sabakthani. Thlaphangin a khek rawng, a rawng el ta. Aw Isu thlaphang an rum hi ngaituo hlak. Aw van Lal Naupa, nang le kei leia ei aia thlaphanga khek hi. Suol man bat hlakna hi chu va hei na char char de aw, unauhai. Chu zoa palina ei hril nuomna vawrtawp chu iem a na. Chuongchun ama chun iengkim an zo ta ti a hriet a. Johan bung 19-na ei tiem chun iem a hril a. A kin ta tia thlarau an thla ta, Lalpa inpakin um raw se. A kin ta ti chu iem a na, ei ṭawnga na chu hei hmang lar naw a. Zo a ni ta, it is finished, sap ṭawng, it is finished, zo a ni ta. Pa, mihriemhai sandamna dinga sandamna sin thaw ding mi ti ka zo ta e. Sandamna ka siem zo ta. Mihriemhai suol man bat thung ding ei ti po po, Pa, ka thung zo ta. Mihriemhai suol man tuor ding ti po po, Pa, ka tuor zo ta. Mihriemhai intangna, intang suol man bat thina ei ti chu, Pa, ka hringnain ka thlak ta, a kin ta. A thlarau an thla ta. Chutaka chun Lalpan ei bat a pek zo ta. Lalpa inpakin um raw se. A kin ta ti khan ei bat a thlak an ta chu va ropui de aw. Unauhai, vawizan hin a sawt met khawma mi hre thiem ro aw. Mi hre thiem ro, lunginsiet takin. Ei thu hril a lak law em em. Hi zoa aw, Lalpa Isu Kristan ei bat a hang thlak zo zeta khawvel um dan hi in hre. Khawvel khawmin an hriet a ni aw. A mi sandamna hi thup ruol a ni naw. Iengtin am a um a. Mi pakhat a hung a, sipai pakhat khan tubau lien tak a lak a, a la thi nawhai khan ngalruong vuok thlek pei a nih. An le, Isu kha hung vuok tum le lo thi pek ta, a ngalruong vuok ta naw. Sipai pakhatin fei a hung lak a, a nak a hung sun ta e. A nak a hung sun le thisen le tui hung luong suok ta, nang le kei suol sawpfaina. Aw Kalvari-a khan, Kalvari tlanga Isu thisen a hang luong zet chu iengtin am a um a en ro le. Mathai ziek ei tiem chun, sim khaw lei hnuoi nasa takin a hung inhning a. Unauhai, lir inhning lem tuok a ni naw. Isu thi leia thil tlung a nih. Thisen ropui tak, thisen mak tak. A siemtu Lalpa Isu Krista thisen Kalvari tlanga hei luong chu Kalvari tlangin a tuor naw. An hning luoi luoi la nih, va ropui de unau. Tlang le muol ei ti khawmin a siemtu'n hriet a ni aw. Chu chau chun le unauhai, ieng thil am a tlung nawk a. Nisa indinga inthoka zan bu suong pha chenin khawvel an thim ta vawng a. Kalvari tlanga aw, hnuoi le van siemtu Pa, nang le kei suol phura thla hang ham a, ei bat a mi hang thlak pek ni zet chun nisa khawm khin en ngam naw ni. Unauhai, mihriem anga hringna nei lo nisa ei ti khawm khin a siemtu Pa Isu Kalvari cross-a hang thi hi chu a hriet a nih. A en ngam naw, nisa khawm an thim tawk el. A va ropui de aw. An le chu chun a tawp, a la tawp naw. Iem a la um nawk a. Aw, Jerusalem-a khan thlangval hrat tak tak an tam vei le. Tu khawm Isu na thina dar vawng am an um le. Tu khawm Isu thina dar vawng am an um naw. A vuina dar khawm vawng am an um naw. Tu han am Isu thina dar an vuok a le. Kalvari tlanga lungpuihai te. Kalvari tlanga lungpuihai kha Isu'n a kin ta tia thlarau an thlai suol man bat an thlak zet chun an um ngam ta naw. An kawla siemtu Pa thla hang fam zet chun Kalvari tlanga lungpuihai khan puok koi dum dum el ta, va ropui de unauhai. Lungpui khawmin Isu thi an hriet a ni chu. Aw, nang le kei mi sandamhai nek ka hriet naw ti palei ti aw. Unauhai, lungpui neka chau i ni dingin san naw. Lungpuihai hmanin Isu thi an hriet a, an puok koi dum dum el, va ropui de aw. Chu chun a tawp ta, a la tawp naw, ieng thil am a tlung nawk a. Aw, Isu'n a kin ta, a tia thlarau a hang inthla khan ieng thil am a tlung a. Jerusalem temple-a thiempuhai inthawina, hmun inthieng le hmun inthieng tak kara puonzar ropui tak, thiempu lal takhai khawm kum tin thisen chawia voi khat chau an khawma lut theina daltu, lawtu inthawina, hmun inthieng le hmun inthieng tak lo daltu kha, puonzar kha chunga inthawkna a tawr hnuoi tieng chenin van tieng tieng thaw theina Pathienin a pawt thler ta. Lalpa inpakin um raw se. Inthawina an entirna thiempuhai lo inhmangtir kha Kalvari-a Lalpa Isu Krista a tak takin inthawina hung zo ta. Kha thing ran thisena inthawina kha ṭul ta naw. A tak takin Lalpan Kalvari cross-a inthawina hung zo ta leiin kha daidangna puonzar kha Lalpan hung pawt thler ta. A va ropui de aw. Vawisun hin bawngla le beram le ran thisena inthawi a ṭul ta naw a. Nang le kei suol laia inthawina chu Kalvari-a Lalpa Isu Krista a taksa le thisena lo inhlan ta. Chuleiin puonzar kei thlakin a um ta, va ropui de aw. Isu a kin ta ti khan ei pat a lo pek a lo ni ta zing chu. Chu ni chu thu Kolosa bung 2-na ei tiem khang lut ei tih. Batna lekha thupeka ziek ei chunga um a mi kaltu chu thai bo ta si a. Chu ngei chu cross-a hemden a lak hmang ta. Lalpa inpakin um raw se. Chu chu nang le kei suol kha lo ṭhang a ni chu. Vawizanin kha khan i ṭhang le i ṭhang naw zuk ngaituo rawh le. Hi taka ei bat a mi thlak pek dan hi, hieng hin ka ngaituona chun a um a nih. Batna lekha thupeka ziek ei chunga um a mi kaltu a thai bo ta si a. Chu ngei chu cross-a hemden a lak hmang ta. En ro le. Isu nei bat a mi thung pek dan hi nang hril ei. Dawra bat 1000 i nei a, chu bat chu mi an va thung pek che a, a naw le nang khawmin i va thung ta ni raw se. Bat bua khan cheng 1000 kha X i pe naw ni hai, a thung ta tina ni maw. Chu zoa bat thung ziek nawk dan kuoi kak ei pek a, tick mark ei pek a, a thung ta tina ni. Chu zoa thung ta ti ziek nawkna chu a khel ta paid, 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 a pek ta tina ni. Chuong ang chu ni, Calvary Cross-a Isu nei bat a mi thlak pek dan. An nawh. Khawvela bat ei thung chun, ieng angin X i pe la khawm, kuoi kak pe la khawm, paid ziek la khawm, 1000 ka bat kha lan lang zing. Chuong ang chu an nawh, Calvary Cross-a khan Isu ni bat kha. Lo ngai ro le, Kolosa ziekin a tiem dan, a ti dan chun, batna lekha thupeka ziek ei chunga um a mi kaltu chu a thai bo ta si a. Chu ngei chu cross-a hemden a lak hmang ta. Lalpa inpakin um raw se. Chu taka chun nangin i ṭhang le ṭhang naw ngaituo ro le. Chu chu ni chu, a naw le chu sandamna chu, iengtin am a ti, Efesi ziek khan hang lut ei tih. Iengtin am a ti, in ṭha pha pha sandam ding cheu a ti, a fel po a ti, a taima po a ti, ṭawngṭai rawn po a ti, hla bai hat rawn rawn a ti, a ti nawh. Nangni khawm in bawsiet le in suolhai le thi in ni lai khan a sukhring cheu a nih. Amen. Chang 4 nang tiem tu. Nisienlakhawm a mi hmangaina nasa tak lei khan ei bawsietnahai leia thi ei ni lai meu khawm khan ama ruolin a mi sukhring ve a, lunginsietna sandam in ni ta. A va ropui de aw. Chang 8 ei zuk tiem a, Efesi bung 2 chang 8. Ringna leia lunginsietnaa sandam in ni si a. Chu khawm chu nangni a inthawka suok a ni naw a, Pathien thilpek gift a nih. A ti chu, gift a ni chu. Chang 9-na, thilthaw lei a ni naw, chuong naw chun mi'n suong rawi an tih. Sandamna hi gift a nih. Sandamna hi gift a nih. En ro, gift a chingna chu. Gift umzie hril ka ti, ka hrietthiem zawng an zuk hril ka ti. Hi, ei upa pa Joseph hi vawisun hin a birthday ni sien hi ka gift ding a nih, en ro, tarmit ka hung chawk pek a nih. Pu Sep, pek thei dang ka nei naw che a, i birthday-na hi gift inchik te ka pek che ni, aw, i tarmit ding ka hung chawk pek che ni. Ka pek a, ka pek zo char cheng 1 ni pek. Cheng 1 chin lang gift ning a ti, ni thei naw nih. A le duli mi pe rawh, duli. Duli ka ni khawma gift ni naw nih. Naya 1 pek chu mi pe rawh e. Naya 1 chau khawm ni lang gift ni thei naw nih. A le iengtin am ka thaw ding, a mang ni naw ka ti. Gift chu a thlawn tina ni chu. A thlawnin ka pek a, ku chu gift a ni chu. Amiruokchu Pu Sep ei phut pakhat ka nei a nih u. En ro. A man chu ka ṭhin chak naw a, ka phut naw a. Pu Sep a ka phut pakhat chu ka gift hi, ka i pek gift hi lawm takin mi la pek sien ti hi ka phut a nih. Ei hriet thiem chun, sandamna hin eini thaw ding phut a mi nei naw a, a man a. Nisienlakhawm a thlawna Calvary-a mi pek hi lawm takin mi pawm hai sien ti hi mi phut a nih. Ei hriet thiem chu, lawm takin mi la pek hai sien ti hi mi phut tlat. Khu chu ni chu ring ro a ti tak hi. Ring ti khu chu lak tina ni chu ti. Pawm tina ni chu. In thaw ding a ṭhang a tina zawng a ni naw. Thil thaw lei a ni naw, chuong naw chun min suong rawi an ti, sandamna dingin ei thaw thei ṭhak naw. Tum la khawm thei naw ti ni, tum lak law dal raw. A thlawn a nih, a thlawna mi pek kha lawm takin pawm raw. Eini rawi hriet thiem zawng chu sandamna hi 100 ni sien, 99 Isu'n mi thaw pek sien, pakhat char hlak sien. Kha thaw thaw khan dam ding ti sien, thaw sup sup naw ni. An le za a za ma mi lo thaw pek el ta si. Khu kha aw sandam dawk a 100 ka lo thaw vung an ta. Ka thaw sa khawm ring ro ta. Aw ni nge ni. Tia hnung ang chu el ding khu kha. A khaw hi mani ieng ti ta hmu ding ai ta hi ni mani. Ei buoi el ta chu. Khu chu ni chu ei buoina. I thaw thei naw, thil thaw lei a ni naw, chuong naw chun min suong rawi, a thlawna mi thaw pek a nih. Gift a ni chu. Ṭhenkhat chun an hang zawng a sandamna hi, kei chu a tak tak a ka zawng a ni tak. An hang zawng tak tak a, an hang hmu naw tak tak ngei bawk a. A dang um lo chu sandamna bak kha. A chadan, a chadan, a chadan siem lo a, cross-a Isu mi sandamna bak. An beidawng der an hang kir a, kei chu Isu'n a mi theng hremhmun ai lak ni ta. An beidawng an hung kir a, zero an hung kir khu khan. In an hung phak tawm kuon hu laia thlawn ieng an ngai lo an ma. Min tin tan hung nawk chu. Sandamna hi thlawn a nih unauhai. A man pe tum la pe thei naw ti ni. Ṭhen tam takin hi an ti ni. Keini sandamna kan zawng lai chu ni 10 bu kan nghei. Thla 3 ka buoi a na kei lem chu an ti. Zan thawm, zan 10 ka ṭawngṭai khawvar an ti chu ti. Nangni rawi sandamna zawng hmung in ti har kir kerin an ma ta. Unauhai. I ṭawngṭai dawk i sawn maw? I nghei dawk i sawn a nih. Thla 3 i buoi a i buoi dawk i sawn maw? I mi ang nawna kha hril hril naw rawh. Min an ngaituo vong. An ngei chu den ta an zuk changel pu kha nang thla 3 i buoi pu hi. Chu mi ang ni reng reng am a nih. Min bu nghei der lo an ngaituo vong a zawng hmul kuat ni 10 bu i zuk nghei pui khu chu. I mi ang nawna kha hril hril naw rawh. Thil thaw lei a ni naw, chuong naw chun min suong rawi. Unauhai, a tul chun kum 10 khawm buoipui naw am a ni maw? Ni 10, thla 10 khawm bu nghei naw am a ni? Ei hmu thei naw chun ni sien khawm aw, unau ei nghei dawk a ni naw, ei thaw dawk a ni naw. A thlawna mi pek ei hriet thiem naw leia ei buoi lem a nih. En ro, ei ram hi sandamna thua harsatna pakhat ei nei. Pathien zarin kan vak, kan vakna hin ei ram hin pakhat harsatna ei nei kan hmu dawk a nih. Iem chu chu. Sandamna zawnghai ei hang counsel ding a, ei hang dawn tak tak chu an bauin sandamna an zawng. Ana chu, ei hang counsel, ei hang dawn tak tak chun sandamna ni lo, danglamna ni lo zawng kha. Khu chu ei buoina, ei bauin sandamna, ei lungril takin danglamna. A hmu dan um lo a. Ei zawng a dang, ei beisei a dang. Unau, danglamna a ṭan ṭhak naw rawh. Bible-in danglamna zawng dingin voi khat khawm a min chuktir naw. Sandamna ni zawng ro a ti chu. Unau, danglamna a ṭan naw rawh. Danglamna a ṭanhai an dai sawt ngai naw. An zuk danglam naw met le min an ring hlau ding le danglam ngar ngai. Saw lo mani. Thla 3 an pei ngai naw. Christmas te ni pei lem chu ni taima fet ni. Unauhai, danglamna zawng naw la, sandamna indik takin hre chieng rawh, chu ni nun hung danglam a ti. Danglamna kha second step a nih. Sandamna first step, danglamna kha second step. Min Calvary Cross-a Isu'n a mi sandam ka nih, khu chun ka bat a mi lo thlak pek an ta chu ti. Ti. Chieng taka nang man chieng pha le, a nung danglam a lo ni chu ti. Inkhawm kai pei naw hung kai pei, Bible tiem pei lo hung tiem pei, ṭawngṭai ngai lo hung ṭawngṭai, hla sak nuom lo hung sak, kohran hmangai ngai lo hung hmangai, hlim ngai lo hung hlim, lawm ngai lo hung lawm, lungawi ngai lo hung lungawi, thawlawm pe ngai lo hung pek, a danglam. Khu chu danglamna indik a nih. Chuleiin sandamna vawizan hin unauhai, hre chieng la nuom a va um de aw. En ro. Chu chu ni chu. Isu le Nikodem in counseling-na. Zana Nikodem Judahai hotu Isu va pan a. E, inchuktirtu, i thilthawhai aw, vana inthoka hung ni naw chun, i thaw thei chuong naw ti ni va ti a. Isu van pak le. Isu'n hieng hin a lo ti. Nikodem, i piengthar naw chun, tukhawm an piengthar naw chun Pathien ram lut naw ni hai, van ram lut naw ni hai lo ti pek. Nikodem hei sat dan eini ruok chun than tak ei nih. Chu piengthar chu ka nu sunga maw ka lut nawk ding? E, a nu sunga hei dive lut nawk tawp a tawp a na. Nikodem chu sat tak ei. Eini ruok chun than an than ei chik te te dawr dam hi chau ei. Nikodem hman a nu sunga thara puitling hnung ang lut nawk a tum a na. Intak hleng a ti, rul thil lema lem a ni ngawt naw chun. Nikodem buoina. En ro unauhai. Iengtin am chu chu pa chu counseling-a Johan bung 3 chang 14 ei hmu ang khan. Hieng hin a ti ta nih. Hieng hin a ti ta nih. I maw Nikodem, thlalera Mose'n rul a khai kang kha i hre? Aw ka hre. Thlalera Mose'n rul a khai kang ang khan kei mihriem naupa hi khai kangin ka um ding. Tukhawm a mi ring chu bohmang naw ni hai, chatuona hringna nei ta ding. En ro le chu chu. Thlalera Mose'n rul a khai kangna san ei hre? Thlalera khan rul chukna hung inleng a, mi a hung chuk a, an thi rawn ta lo. A la dam nawhai damna dingin Pathien Mose, dar rul siem la, khai kang rawh, entuhai an dam ding. A khai kang a, en en an dam el a nih. A en en an dam, thaw an nei chuong naw. A en en khan dam. Chu Isu'n a nih, Isu ṭawng a nih. Chu chu Isu'n ama, en ro kei ku hi. Chuong ang ang ku chun mihriem naupa hi khai kangin ka um ding, a mi ring taphawt an dam. Isu Calvary Cross-a an hemde khan ieng tuor am an le thipui kha? Eden huona rul tuor khan naw. Chu. Eden huona rul tuor, Pharaoh thi naw ti niu, thi hlak in ti, Pathien angin ni ding a nih. Pathien dan ei bawsietna le i ni tin suol po po kha Lalpa Isu Krista'n a lo phur hmang zo ta. Chuleiin Isu'n iengtin am a ti a? Tukhawm a ring taphawt chun bohmang naw, chatuona hringna nei ding. Tukhawm a ring nawtu chu tuta inthawkin thiem loin an um nghal a. Pathien naupa khat nei man hming an ring naw leiin. Unauhai, vawizan hin aw khai. Na kei ruok hin sandamna hin aw mak taka chang tum i tih. Cross-a khan i lo ṭhang a, ei suol po po Lalpa Isu Krista'n Calvary Cross-a lo phur zo ta. Kha khan nang le kei ṭhang a nih, ei ṭhang a nih ti kha zuk ngaituo ro. Khu chu ei damna a nih. Sandamna thu ei hril reng reng hin Bible-a hin thaw zo sa la hril vong. Johan thawnkhat bung 3 chang 1 ei tiem a. Ngai ta u, Pa'n mi hmangaina chu va nasa de. Pathien nauhai min buk ta chu chuong ang ku chu ei ni hrim a nih. Min buk a ti tin. A min buk ta. Calvary Cross-a. Unauhai, chu chu ei damna a nih ti hi vawizan hin ei rengin hre chieng ei tiu. Rom bung 6 chang 4 inthoka chang 7 ei tiem ta. A thina baptisma ei changin a kuoma phumin ei um ve a, Pa ropuinain mithi lai inthoka Krista kei tho ang khan eini khawm hringna thara ei um theina dingin. Tukhawm a thi ta chu suola inthawkin a suok ta si a. Lalpa Isu Krista fena khan ei lo ṭhang an ta. A tho nawk khan thiem changin a mi thopui ta, Lalpa inpakin um raw se. Chu chun kei khawm ka lo ṭhang a nih e a. Iengtin am a ni hieng hang hnai deu deu a, hang inchawm lut ka tum kha ni lo. Calvary Cross ku khan ka suol a lo phurin ka lo ṭhang a ni ta chu te. Ti mi a zuk inhmu dawkna tak a zuk inhriet chiengna ku chu sandam inhriet chiengna ni chu. Mak takin zawng naw ro ku chu ni. Isu'n a mi sandamna nekin mak taka iemani hung tlung ding ei zawng hlak hei buoina ni. Krista'n a sandamna che ngaituo ro vawizan hin. Ei suol po po Calvary Lalpa'n a mi phur pek ta. Lalpa inpakin um raw se. Amen. Lalpa'n a thu mal mi sawm pek raw se. Amen.